ʻE Tamai, mau fakafetaʻi kiate koe, koeʻuhi ko e faingamālie ʻoku mau kei maʻu he moʻui, ke mau kaungā kau mo haʻa Kalisitiane ʻi he ʻaho mahuʻinga ni. Ko e ʻaho ʻoku mau fakamanatu ai ʻa hoʻo hifo mai ʻo hoko ʻo tangata, ʻo ke ʻai kotoa homau anga, koeʻuhi kae lava ke ke pekia he ʻakau. Toʻo ai homau malaʻia, ʻe kamata ai e monūʻia ʻiate kimautolu tui pīkitai kiate koe, ko homau ʻEiki mo homau Fakamoʻui. Mau kole ke ke ʻaloʻofa mai muʻa ʻo tatala ange poʻuli mei homau ngaahi ʻatamai, pea fakamolū ange muʻa homau ngaahi loto maka, koeʻuhi ke mau lava ke tali angavaivai hoʻo folofola, ʻa ia ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie, ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Merry Christmas. Talamonū kiate kimoutolu kotoa pē ʻo e ʻaho Kilisimasi ni. Tauange ʻoku mou ʻinasi, kimoutolu e houʻeiki mo e kāinga, mou faʻa meʻa mai ki he polokalama ni, tau fefelongoaki ai ʻi ha ʻaho lelei, ʻaho ni ko e ʻaho ʻoku tau fakamanatu ai ʻa e hoko ʻa hotau ʻOtua, ʻa e ʻOtua ʻo taukakapa, ʻene hoko ʻo tangata, ko e taha ʻo kitautolu, ʻo ne ʻai kotoa hotau anga, koeʻuhi kae lava ke hoko e meʻa taʻefaʻamate, ʻa e ʻOtua ko ē ʻoku taʻefaʻamate, ko e meʻa ke mate pē, ke ʻave ai ʻetau ngaahi angahala. Pea ne pehē ʻoku ʻoatu e talamonū kiate kimoutolu kotoa pē. Muʻa ke haofaki atu ai pē ʻa e pōpoaki talamonū ki heʻena ʻAfifio, Tama ko Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini mo e Fale ʻo Tupou. Tauange ʻoku mou maʻu ha ʻaho Kilisimasi lelei mo tāpuekina ʻi he ʻaho ni. Pehē ki he ʻEiki Palēmia foʻou, Toketā ʻAisake Valu Eke, pea mo ʻene Kapineti, kinautolu e houʻeiki ʻo e Fale Alea, kau taki ʻo e fonua. Tau kau fakataha he fiefia ʻi he mahino, fili he ʻOtua ha taki, hoko atu e ngāue hotau fonua ni. Tau tui fakataha pē, tau fanongo ki he ngaahi fakamalanga. Meʻa mahuʻinga pē ʻo e taki ʻo e fonua ni ke ʻapasia ki hotau ʻOtua. Fai e fakalao mo e fakakonisitūtone. Pea ʻikai ngata ai, ka ke ne ngāue vāofi mo ʻEne ʻAfio, ko e ʻulu ia ʻo e fonua ni. Ko ia ʻoku ʻoatu e talamonū ki he ʻEiki Palēmia foʻou, Kilisimasi, fakataha pē pea mo e puleʻanga foʻou ʻoku teuaki. Pehē pē kiate kimoutolu e kau taki lotu kotoa pē fonua ni, tau fefelongoaki, Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana, pehē ki he Kātinali, Kātinali Mafi, kimoutolu e kau taki lotu, kau taki e fonua, mo e ngaahi fāmili kotoa pē. Fakatauange te mou maʻu ha ʻaho Kilisimasi lelei ʻi he ʻaho ni. Fakamanatu ʻoku tau fai ʻa e hifo ki māmani ʻa hotau ʻOtua. Pea ʻoku ou kole pē ke u hūfanga he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻo e fonua ni, kae ʻatā muʻa mo au, Maʻofapalu, ke fakahoko atu pē ʻetau polokalama ko eni, angamaheni pē lotu Tohi Tapu, ka tau kau ʻi he fakamanatu e Kilisimasi ʻi heʻetau polokalama ko eni ko e Kilisimasi 2024. Pea ʻoku ou ʻomai e talanoa ko eni, ko e talanoa ʻoku hā ʻia Ngāue, ko e malanga naʻe fai ʻe he ʻaposetolo ko Paula ʻi he kolo ko ʻAnitioke ʻi Pisitia, ʻi heʻene ʻuluaki fononga fakamisinale. He ʻoku mahino kiate au ai ʻa e mahuʻinga ʻo e Kilisimasi. He ʻoku ʻi ai e fehuʻi ʻoku faʻa fai maʻu pē, pea ʻoku ou faʻa lave ki ai, ʻoku fanga kiʻi polokalama faʻa tuku atu pē ia he YouTube. Ko e fehuʻi ia pe ʻoku kei mahuʻinga koā ke tau fakamanatu e Kilisimasi. Mahino ʻaupito pē ia ko e ʻaho ia, matamata ko e ʻaho ia naʻe fai ai e ngaahi meʻa kehe ia kimuʻa he ʻaho 25. Ko e taimi ko ē ʻo e ʻaloʻi ʻo Sīsū, mahino ʻaupito pē ko e ʻuhinga ko e lava ko ē ʻa e kau tauhi sipi ʻo nau nofo ʻi tuʻa he ʻataʻatā. ʻOku mahino, ʻoku ʻikai ko e taimi, ko e taimi momoko eni ʻa ʻIsileli. ʻOku mahino ko e taimi māfana, mahalo pē ko e laine ʻo Maʻasi, ʻEpeleli, ngaahi taimi ko ia. Ko e taimi ia naʻe ʻaloʻi ai hotau ʻEiki. Kae kehe, ko e hā hono ʻuhinga ʻoku fiemaʻu ai ke tau fakamanatu ʻa e ʻaho Kilisimasi? Pea ʻoku ou hanga ʻo fokotuʻu atu e meʻa ko eni. Mahuʻinga ʻetau fakamanatu e ʻaho Kilisimasi, he ko e palani ia ʻa e ʻOtua. Ko e Kilisimasi, ko e palani ia ʻa e ʻOtua maʻa māmani. He koeʻuhi ko e Kilisimasi, ko e hoko ʻa hotau ʻOtua ʻo tangata. Ko e hoko hotau ʻOtua ko e taha ʻo kitautolu. Kapau naʻa tau ʻi ai he senituli ʻuluaki ʻi Nāsaleti ʻi Kāleli, te tau mamata tonu ki he ʻOtua. Naʻe nofo ai ko e tamasiʻi, talamai he himi ʻa Molitoni, naʻa ne tauhi tamasiʻi, naʻa ne ʻutu vai mo keli, naʻa ne fai e ngaahi ngāue kotoa pē ʻa e tamasiʻi. Te tau mamata ai kiate ia ʻoku ne hoko ko e tangata tufunga, fetongi ʻa Siosifa, ʻa ē naʻe lau ko ʻene tamai, Koeʻuhi he mahino naʻe pekia ʻa Siosefa ia, ʻoku ʻikai ke toe lahi ha lau ia ki ai he toenga e kosipeli, matamata naʻe pekia pē ʻa e tangataʻeiki ia kimuʻa. Kae hilifaki ki hotau ʻEiki kia Sīsū ʻa e ngāue ko ia ko hono tauhi ʻo Mele pea mo hono ngaahi tokoua. Tau ʻilo mei he talanoa e kosipeli naʻe ʻi ai hono ngaahi tokoua ʻe toko tolu, ko Sēmisi mo Siuta eni, ongo tangata ko eni ʻoku, hono tokoua ʻe toko fā, fakamolemole. Sēmisi mo Siuta eni ʻoku na faʻu tohi ko ē he Fuakava Foʻou, ka naʻe ʻi ai mo hono tokoua ko Saimone mo Sosefo, pe ko Siosifa. Pea ʻoku matamata ko hono ngaahi tuofāfine naʻe aʻu pē naua toko tolu, he ʻoku lau ki ai ʻa Maʻake vahe 6 fanga tuofāfine. Kae kehe, mahuʻinga ke tau ʻilo ko e palani ʻa hotau ʻOtua, ko e tumuʻaki e palani ʻa e ʻOtua ki māmani ko e Kilisimasi. Pea tatau pē pe ko e ʻaho fiha, pe ko ʻetau Kilisimasi kitautolu he ʻaho 25, ʻo Kilisimasi e lotu ko ē ʻa e Hahake ia, ngaahi siasi Orthodox, nau Kilisimasi nautolu he ʻaho 6 Sānuali, pea ʻoku ʻi ai mo e meʻa pē ʻoku fai fakakomesiale, ko e Kilisimasi Siulai, pe ko fē ʻaho ko ē ka ʻoku mahuʻinga e fakakaukau ʻo e Kilisimasi. He ko e Kilisimasi, ko e hāʻele mai ʻa Kalaisi. Ko e ʻuhinga e foʻi lea Kilisimasi, ko e hāʻele mai, pe ko e hoko mai ʻa Kalaisi ki māmani, ko e hoko mai ia ʻa e Mīsaia. ʻA ia, ko e talanoa ko eni ʻoku ou lave ki ai, ʻoku ou ʻomai ke fai ko ʻetau fakahinohino e Kilisimasi. Ko e talanoa ʻoku hā ia ʻi Ngāue vahe 13, pea te u toʻo mai e veesi 17 ki he 41. Koeʻuhi he ʻoku fakamatala ai ʻa Paula, tā ko e palani ʻa e ʻOtua, ko e Kilisimasi. Ko e fungani ia pe ko e tumuʻaki ia ʻo e palani ʻa e ʻOtua ko ē ʻoku ne fai ki māmani, ke hoko ʻo kakano, ke hoko ʻo tangata ʻa e ʻOtua ko e ʻAlo. Ko hono tokoua ia ʻo e toko tolu tahaʻi ʻOtua. Hoko ia ʻo ʻai hotau anga, nofo sino, ko hotau fakamoʻui, talanoa ia ʻa e punake. Kae kehe, ʻuhinga e fakakaukau ʻe tolu, mei he konga ko eni ʻa Ngāue vahe 13, pea ko e veesi 17 ki he 21. Ko e ʻuluaki pehē ni. Ko e palani ʻo e Kilisimasi, ʻe kamata ʻaki hano fili ʻe he ʻOtua hano kakai moʻona. Kau lau pē veesi 17 ki he 23 ʻoku pehē: Ko e ʻOtua ʻo e kakai ʻIsileli ni, naʻa ne fili maʻana ʻetau ngaahi kui, ʻo ne pusiaki e kakai lolotonga ʻenau ʻāunofo he fonua ko ʻIsipite, ʻo ne taki atu kinautolu mei ai kuo hikitā hono nima. Pea ne fafa kinautolu ʻi toafa, ʻo ne ʻave ki he fonua. Pea fuoloa ʻene fafa kinautolu he toafa, ko e taʻu ʻe 40 nai. Pea hili ʻene fakaʻauha ʻa e kakai ʻe fitu he fonua ko Kēnani, naʻa ne vahe ʻa e fonua moʻonau tofiʻa. Ko e feʻunga ia mo e 450 taʻu. Pea hili ia naʻa ne tuku honau kau fakamaau ʻo aʻu kia Sāmiuela ko e palōfita. Pea hili ia naʻa nau kole ha tuʻi, pea tuku ʻe he ʻOtua moʻonautolu ʻa Saula ko e foha ʻo Kisi, ko e matāpule he matakali ʻo Penisimani ʻo 40 taʻu. Pea kuo ne liua ia, pea ne fokotuʻu ʻa Tēvita ke tuʻi kiate kinautolu. ʻA ia naʻa ne folofola ai foki ʻo fakapapau, Kuo u toki ʻilo ʻa Tēvita, ko e foha ʻo Sese, ko e tangata ia ʻoku ʻao mo hoku loto, ko e taha ia te ne fai ʻeku ngaahi tuʻutuʻuni kotoa pē. Folofola tonu ia hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e palani ʻa e ʻOtua naʻe kamata ke ne fili ha kakai moʻona. ʻA ia ko e palani ia ʻo e Kilisimasi. ʻA eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula. Naʻa ne hanga ʻo fili ʻa ʻĒpalahame, ʻAisake, Sēkope mo e ngaahi matakali ʻe 12. Pea ne hanga ʻo tataki kinautolu, fakatuʻumālie kinautolu ʻi ʻIsipite, pea ne tataki mai kinautolu ʻaki e nima kuo hikitā, pea ne ʻomai kinautolu ʻo ne fafa kinautolu. Foʻi lea mālie, ne fafa kinautolu ʻi toafa, taʻu ʻe 40 ai. Ne hanga ʻo fakaʻauha e ngaahi kakai ʻe fitu, ʻo ne ʻange moʻonautolu e fonua ko Kēnani, ko honau tofiʻa ia, ne talaʻofa ʻaki kia ʻĒpalahame, ʻa eni ʻoku kei nofo ai pē ʻa ʻIsileli ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Nau nofo he fonua, naʻa ne ʻange ha kau fakamaau, tau lau he tohi Fakamaau. Kamata ʻenau, ko e kau fakamaau, kamata mei he tangata ko ʻOtenili, ʻo ʻalu ai ʻo aʻu kia Sāmiuela ko e palōfita, ko e fakamaau fakaʻosi ia. Nau kole ke ʻange ha tuʻi, hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻange maʻanautolu ʻa Saula, pea hili ia, naʻa ne maʻu ʻa Tēvita. Ko e tuʻi ia naʻa ne pehē, Kuo u toki ʻilo ʻa Tēvita ko e foha ʻo Sese, ko e tangata ia ʻoku ʻao mo hoku loto, ko e tokotaha ia te ne fai ʻeku ngaahi tuʻutuʻuni kotoa pē, pea ko e hako ʻo e tokotaha, ko e hako ʻo Tēvita, kuo ʻomi mei ai ʻe he ʻOtua moʻo ʻIsileli, moʻo kitautolu, hangē ko e talaʻofa ha tokotaha ke fai fakamoʻui, ʻa ia ko Sīsū. ʻA ia ko e Kilisimasi ia. Hoko mai ʻa Sīsū, hoko mai ia mei ʻIsileli. ʻA ia ʻoku mahuʻinga ʻaupito, naʻe ʻi ai foki e feinga he ngaahi taʻu ko ē ke ʻai e Sīsū Tonga mo e ngaahi meʻa pehē. Ka ʻoku ʻilo ʻe tautolu ko e tangata Siu ʻa Sīsū. Ko e talanoa ko eni ʻoku ou lave ki ai, ʻa e fili ʻe he ʻOtua ʻa ʻIsileli, ko e fili ia ʻe he ʻOtua ha kakai ke hoko mei ai ʻa Sīsū ko hotau Fakamoʻui ia, ke fakahoko mei ai ʻa e palani ʻo e Kilisimasi, ke hoko ʻa e ʻOtua ʻo tangata mei honau faʻahinga. ʻA ia, heʻikai ke tau toe lau tautolu ʻomai ʻa Sīsū ke hoko ko ha Tonga, pe ko e hoko ko ha ʻInitia, pe ko e hā e ngaahi ʻAfilika, ko e hā e ngaahi meʻa ʻoku fai ʻe he toʻu tangata he ʻaho ni heʻenau feingaʻi ʻa Sīsū ke liliu. Ko e tangata Siu ia mei he hako ʻo Tēvita. Ko ʻene hoko mai he naʻe palōmesi naʻe fai ʻe he ʻOtua kia Tēvita, naʻe palōmesi kia ʻĒpalahame, ʻe monūʻia ʻiate koe e ngaahi kakai kotoa pē ʻo māmani. Pea ʻikai ngata ai, naʻe hoko mei he palōmesi kia ʻĒpalahame, ke palōmesi kia Tēvita, palōmesi kia Tēvita ko ho hako ʻe haʻu mei ho manava ʻoʻou, te u hanga ʻo fokotuʻu hono puleʻanga ke tuʻu ʻo taʻengata. ʻA ia, mahuʻinga ʻaupito kiate kitautolu, ko hono ʻuhinga ʻoku tau kau ai maʻu ai pē kitautolu Tonga mo ʻIsileli, ko hono ʻuhinga pē ko e puleʻanga ko eni ʻoku tau fili, te nau tokoni, nau poupou ki he puleʻanga ʻIsileli. Koeʻuhi he ko kitautolu Tonga, ko hotau ʻOtua ko e ʻOtua ia ʻo ʻIsileli. Ko hotau Mīsaia, ko e Mīsaia ia ʻo haʻa Siu, ko e Mīsaia ʻo ʻIsileli. Kae kehe, ko e palani ko ē ʻa e ʻOtua ko ē naʻa ne fai he hisitōlia ko ē ke ʻomai e fakamoʻui, ko e fakataipe pē ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku fai heʻetau moʻui. Kāinga, naʻe fili pē mo kitautolu. Naʻe fili kitautolu ʻia Kalaisi. Pau ke fifili pe ʻoku anga fēfē hono fili koe ʻe he ʻOtua, pea ke tui kia Kalaisi. He ʻoku fili kitautolu ʻia Kalaisi. Pea ne hanga ʻo veteange kitautolu, hangē pē ko hono fakatauʻatāina ʻo ʻIsileli mei ʻIsipite, pehē ʻene veteange kitautolu mei he nunuʻa ʻo e angahala. Mahuʻinga ʻaupito ia. Fanongo ʻaneafi ki he malanga naʻe fai ʻe ʻEiki Nōpele Nuku, kau ki he maumauʻi ʻo e Sāpate. ʻOku mahuʻinga ke mahino ko e kakai kitautolu kuo tukuange mei he pōpula. Taimi ko ē naʻe nofo pōpula ʻa ʻIsileli ni, ʻikai ke nau lau nautolu ʻo tauhi e Sāpate, ko e kau pōpula. Puleʻia ʻenau moʻui. Ka kuo veteange kitautolu ko e kakai tauʻatāina. Taimi ko ē naʻe fakatauʻatāina ʻe he ʻOtua ʻa ʻIsileli, naʻa nau lava leva ʻo tauhi ʻa e Sāpate. Pea ʻoku ou kei fakaʻamu pē au ke tauhi e Sāpate ke tapu. ʻIkai ngata pē ko e konisitūtone ʻa e fonua, ka ko e konisitūtone ʻa e ʻOtua ʻo langi. Pea ke sio, ko ʻetau fononga ko eni ʻoku fai, tatau tofu pē mo e fononga ko ē ʻi toafa ki he fonua talaʻofa. ʻOku fafa kitautolu ʻe hotau ʻOtua tapu mo ia. Lea ki ai ʻAisea vahe 46, ke hanga ʻe he ʻOtua talu mei manava mo ʻeku fafa kimoutolu, te u fafa ai pē kimoutolu ʻo ʻalu aʻu ki hoʻomou motuʻa. ʻA ia, ko hono ʻuhinga, he ko ʻene tamasiʻi, ko hono foha ʻa ʻIsileli, kuo ne hanga ʻo fanauʻi foʻou kitautolu, ʻo lau kitautolu ko ʻene fānau, ko e meʻa heʻetau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻikai ngata ai, ka kuo ne ʻave kitautolu ki he fonua. ʻOsi palōmesi mai kiate kitautolu e fonua, Sione vahe 14 veesi 1 ki he 4. ʻOku ou ʻalu ʻo teuteu ha feituʻu, te u toe haʻu ʻo ʻave kimoutolu ki ai. Sio. Ko ʻene palōmesi mai te ne fai e meʻa kotoa pē ke fakahaofi kitautolu. Hangē pē ko ʻene foaki e kau fakamaau, ko e taumuʻa e kau fakamaau ke fakahaofi ʻa ʻIsileli mei honau ngaahi fili. ʻIkai ngata ai, ne ʻomai hotau Tuʻi ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e hako ia ʻo Tēvita. ʻA eni ʻoku tau fakamanatu ʻi he ʻaho Kilisimasi, ko ʻetau fakamanatu he ko ia hotau Tuʻi, kuo ne hanga ʻo veteange kitautolu mei he ngaahi haʻi kotoa pē ʻa e angahala. Sio, ko e fakakaukau hono ua leva. ʻIkai ngata pē ko e palani ʻa e ʻOtua naʻe kamata ke ne fili hano kakai, kakai ʻIsileli, hoko ʻa Sīsū ko e tangata Siu ia, hako ʻo Tēvita, tupu ʻo nofo Nāsaleti, fai e ngaahi meʻa kotoa pē. Ka ko e palani ko ē ʻo e Kilisimasi, naʻe fakakakato he hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi. Te u kamata lau atu mei he veesi 23 ki he 33. Ko e hako ʻo e tokotaha ko ia, ʻa ia ko e lau ia kia Tēvita, kuo ʻomi mei ai ʻe he ʻOtua moʻo ʻIsileli, ʻo hangē ko ʻene talaʻofa, ha tokotaha ke fai fakamoʻui, ʻa ia ko Sīsū. Ka naʻe tomuʻa malangaʻaki ʻe Sione ki he kakai ʻIsileli kotoa pē ʻa e papitaiso fakatomala, ko e fakamelomelo ʻo ʻene hāʻele mai. Pea lolotonga ʻa e fai tulikaki ʻe Sione ʻene fakapuepue, naʻa ne faʻa pehē, Ko e hā au ʻi hoʻomou lau? ʻĀ, ʻoku ʻikai ko ia au. Ka ko eni, ʻoku hoko mo au ha tokotaha, ʻoku ʻikai te u taau ke vete hono topuvaʻe. Kāinga mātuʻa, ʻa e hako totonu ʻo ʻĒpalahame, mo kimoutolu ʻa e takaʻapasia mai ki he ʻOtua, ko kitautolu ia kuo fekau mai ki ai ʻa e tala ʻo e moʻuiʻanga ko ia. He ko e kakai ʻoku nofo ʻi Selusalema mo honau kau pule, ko e meʻa ʻi he ʻufi kaua kiate kinautolu ʻa e tokotaha ko ia, mo e ngaahi lea ʻa e kau palōfita, ʻa ia ʻoku lau ʻi he ngaahi Sāpate hokohoko, kuo nau fakamoʻoni ki he ngaahi palōfisai ko ia ʻi heʻenau fakamaau mate ai. Pea neongo naʻe ʻikai te nau ʻilo ha momoʻi meʻa ʻe taha ʻoku totonu ke ne mate ai, Ka nau kole pē kia Pailato ke tāmateʻi ia. Pea kuo nau lava leva ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē ne tohi maʻana, naʻa nau ʻohifo ia mei he ʻakau ʻo telio ʻi ha fonualoto. Ka naʻe fokotuʻu ia ʻe he ʻOtua mei he pekia. Pea ne hā ʻi he ngaahi ʻaho lahi ki he kakai ne ʻalu hake mo ia mei Kāleli ki Selusalema, ʻa e faʻahinga ʻoku nofo ʻi onopooni, ko ʻene kau fakamoʻoni ki he kakai ʻIsileli. Pea ko kimaua, ʻoku mau ongoongoa atu ʻa e tala lelei ʻo pehē, ko e talaʻofa naʻe fai ki heʻetau ngaahi kui, kuo fakamoʻoni ia ʻe he ʻOtua ki heʻetau fānau ʻi heʻene toe fokotuʻu ʻa Sīsū, ʻo hangē foki kuo tohi ʻi hono ua ʻo e Saame, Ko hoku ʻAlo koe, ko au kuo fakatupu koe ʻi he ʻaho ni. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia ko e palani ʻa e ʻOtua, ʻikai ngata pē heʻene fili ʻa ʻIsileli ke fakahoko mai meia ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ka naʻa ne fakakakato ʻene palōmesi ko ē naʻe fai ki ʻIsileli. Palōmesi naʻe fai, ʻa ia kapau te tau foki ki he Fuakava Motuʻa, ko e palōmesi naʻe kamata pē ia he tō ʻa e tangata. ʻE ʻi ai e hako ʻo e fefine te ne laiki e ʻulu ʻo e ngata, ka ʻe laiki ʻe he ngata e muivaʻe ʻo e hako ʻo e fefine ko ia. Ko e tokotaha ē. Hoko mai kia ʻĒpalahame, ʻe monūʻia ʻiate koe ʻa e ngaahi faʻahinga kotoa pē ʻo māmani. Sēnesi vahe 12 veesi 3. Ko hono ʻuhinga hono tutuki ia ki he ʻakau, koeʻuhi, talamai ʻe Teutalōnome vahe 21 veesi 23, ka ʻi ai ha tokotaha ʻoku tutuki ki he ʻakau, ko e malaʻia ia. Talamai leva ʻe Paula ʻi Kalētia vahe 3 veesi 10, ko e ʻuhinga ia hono tutuki ki he ʻakau ke ne ʻave ʻetau malaʻia, koeʻuhi ka kamata ke lau kitautolu ko e kakai kuo fakamonūʻia. Ko e meʻa ʻi heʻetau tui ki hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia, ko e ngaahi talaʻofa ʻa e ʻOtua naʻe fakakakato. Ko Tēvita, mahino ʻaupito pē, talamai ko hono hako eni kuo ʻomi ai ʻe he ʻOtua mo ʻIsileli ʻo hangē ko ʻene talaʻofa ha tokotaha ke fai fakamoʻui. Meʻa mahuʻinga ʻaupito e fai fakamoʻui. Koeʻuhi kāinga, ke sio, ʻoku tau tuʻu kotoa pē tautolu fehangahangai mo e mate. Tau tuʻu ko e meʻa kotoa pē, ko e lao fika ua ia ko ē ʻo e saienisi. ʻOku huʻu e meʻa kotoa pē ki he ʻauʻauha. Tau ʻilo ko hotau sino, tau sio ko hotau sino, ka ʻutu e meʻalele ʻe ʻalu ʻo ʻosi. ʻOku ʻalu e meʻa kotoa pē ke ʻosi. ʻAlu e meʻa kotoa pē ki he ʻauʻauha. Pea ʻoku mahuʻinga leva kiate kitautolu, ko e meʻa ʻoku tau fakaʻamu ki ai. Ke ʻi ai ha taha ke fai fakamoʻui. Ko e meʻa ko e fiemaʻu vivili taha ia ʻa māmani. Tau sio ki he fakakaukau ko eni, hono fili hotau palēmia foʻou, fanongo ki he ngaahi talanoa, koeʻuhi naʻe lahi e ngaahi meʻa fakamate ia naʻe fai, ʻa ia ko e fakakaukau e ngaahi meʻa. Lahi e ngaahi meʻa fakamate naʻe fai he puleʻanga ko ē kuo fakahifo. Tau ʻamanaki lelei mo tau lotua e ʻEiki Palēmia ko eni mo ʻene Kapineti, koeʻuhi ko ʻetau fakaʻamu ia. ʻOku ʻi ai e fakakaukau ko e Mīsaia ko ē ʻo Haʻa Siu. ʻOku tau fiemaʻu kotoa pē ʻe tautolu ha Mīsaia. Ha taha ke haʻu ʻo fai fakamoʻui. Ko e fakakaukau ko ē ʻo e Mīsaia. ʻOku tuʻu ia he fāmili. ʻIa, ʻoku fiemaʻu maʻu pē ha tokotaha he fāmili ke tuʻu ʻo hoko ko e fai fakamoʻui, ko hono ʻuhinga ʻoku siʻi ngāue e tamai mo e faʻē mo e fānau, koeʻuhi ke fai e fakamoʻui. ʻA ia ko e fakakaukau fakamīsaia ē. Tau ʻalu mei ai ki he siasi, fiemaʻu ha taha ke tuʻu ʻo fai e fakamoʻui. Tuʻu ʻo ʻomai e ongoongo e fakamoʻui ki he kakai ʻo e siasi pea poleʻi kinautolu ke nau tafoki mei he ngaahi angaʻuli kotoa pē, mo e ngaahi angahala kotoa pē kuo hū mai ki he siasi. Nau tafoki ki he ʻOtua koeʻuhi ke fai fakamoʻui. Tau ʻalu mei ai ki he puleʻanga, fiemaʻu pē mo e puleʻanga ia ke ʻi ai ha fakamoʻui, ha taha ke fai fakamoʻui. Sio. ʻA ia, ko e tuʻu ko ē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻīmisi ia ʻoku tonu ke ʻai ʻi he taki kotoa pē. ʻA e ʻīmisi ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e taki, pau ke tuku ʻene moʻui ʻana ke mole. ʻA ia, ko hono moʻoni foki ia, tonu ke fakakaukau maʻu pē taki kotoa pē. Ko e sio ko e meʻa naʻe lava ko ē ʻe Tupou ʻUluaki, teʻeki ai ke toe lava ia he kau taki ko eni he ʻaho ni. Lava ia ʻe he fale ʻo Tupou ke tuku ʻenau moʻui ʻanautolu ke mole koeʻuhi ko e fonua, kakai ʻo e fonua. Ko e fakaʻamu pē ʻe lava ʻe he puleʻanga ko eni tuku ʻenau moʻui ke nau ngāue ki he lelei fakalūkufua. ʻOua ʻe takitaha sio pē ki heʻene kiʻi lelei ʻaʻana, ʻoua ʻe takitaha sio pē ʻo toe pē hoku kiʻi māhina ʻoku fiha pea toe fili, taʻepau pē te u toe hū mai au. Tuku ke u kiʻi hanga leva ʻe au ʻa e fuʻu tata e kapanga ko mo e ngaahi meʻa pē. ʻOua, ʻoua ʻe fai fakasiokita pehē ʻa e ngāue, ko e ʻoku fiemaʻu ʻe māmani ha tokotaha ke fai fakamoʻui. Ko e ʻuhinga e Kilisimasi, kuo ʻomai ʻe he ʻOtua ha tokotaha ke fai fakamoʻui, ke ne fakamoʻui ʻetau mate. Ko e palani ʻa e ʻOtua ki he Kilisimasi, naʻe fakakakato e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi. Tuʻu ʻa Sione Papitaiso, sio ki he, tuʻu ʻa Sione Papitaiso, pea ʻoku tau tuʻu kotoa pē ko e fatongia ʻo Sione Papitaiso, tuʻu ai e faifekau kotoa pē. Tuʻu ai e taha malanga, tuʻu ai e kau e kakai kotoa pē, tuʻu ai e palēmia e fonua, tau tuʻu ʻo tuhu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hangē ko e tokotaha ē. Ko e tokotaha ʻoku hoko mai, ko e fai fakamoʻui e tokotaha ko ē. ʻIkai ngata ai, ka ʻoku ne ʻomai, ko e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, ko e tala ia ʻo e moʻuiʻanga. ʻA ia, pehē ʻe Paula, ko e hako totonu ʻo ʻĒpalahame, kimoutolu Takapasia mo kitautolu, naʻe fekau mai ki ai ʻa e tala ʻo e moʻuiʻanga ko eni. Kāinga, ko e fekau mai ʻa Sīsū Kalaisi ke tau moʻui ai. Fanongo ki he ngaahi malanga ko ē naʻe fai ʻaneafi, ʻoku ʻikai ke, ʻoku tau talanoa pē foki ai, ko e ngaahi meʻa eni ʻoku lolotonga hoko hotau fonua. Fiefia ʻaupito e fanongo ki he malangaʻi mai ʻo Sīsū he kakai ko ē naʻa nau fai ʻū malanga, kau fakafofonga ʻaneafi, ʻoku ou pehē ko e kau faifekau ʻenau malanga. Ka ʻoku te ʻamanaki te nau moʻui ʻaki e meʻa ko ia. ʻE te fanongo atu ki he Fale Alea, ʻoku ʻi ai e meʻa ko ē, ka ʻoku ʻi ai ha moʻoni e kakai ko ē ʻoku nau fakalele puleʻanga, pea tau pehē ʻoku sai ia. ʻE fanongo atu ki he kakai ko ē mei tuʻa, ʻoku nau ʻomai ha ngaahi fakaanga ʻe tokoni, pea tau pehē ʻio, mālō. Ko e ʻuhinga ke ʻi ai e fekoekoeʻi ke mahino. Naʻe fekau mai ʻa e tala ʻo e moʻuiʻanga ke tau moʻui. ʻOku ʻikai ko e tala ia ke tau tuʻu pē ʻo talaki holo. Ko e tala ʻo e moʻuiʻanga ko e meʻa ke ʻai heʻetau moʻui. Mālō pē malanga lelei ia, ko e mahuʻinga ʻaupito e tauhi e lao e Sāpate, mahuʻinga e ʻapasia ki he ʻOtua, faitotonu e fatongia, ʻoua ʻe takitaha fai maʻana, ʻoua ʻe tangi ke tuʻo ʻata, ngaahi meʻa pehē. ʻOku tau lotu maʻu pē polokalama ni ke ʻi ai ha taki ʻo e fonua ʻoku ʻapasia ki hotau ʻOtua, pea ʻoku tau falala pē ki hotau ʻOtua. Kae kehe, naʻe pau ke tautau ʻa Kalaisi he ʻakau. Talanoa ʻa Paula. Ke ke ʻilo e kau pule ʻo Selusalema, ʻufi kau ʻa kinautolu, kae kehe ko e palani ia ʻo e Kilisimasi, naʻe kau ai ʻa e totonu ke ne mate. Sio, talamai naʻa nau lava e ngaahi meʻa kotoa pē ne tohi maʻana. Meʻa kotoa pē naʻa nau fai kia Sīsū Kalaisi, meʻa naʻe ʻosi tohi. Pea nau ʻohifo ia mei he ʻakau ʻo teli. ʻA ia naʻe pau ke tutuki ia ki he ʻakau ke ne ʻave ʻetau malaʻia. Kae fakatoetuʻu ia ʻe he ʻOtua. Pea ko ia eni ʻoku ongoongoa mai kiate kitautolu. Ko e tala lelei ia. Pea mou sio ki he tala. Ko hoku ʻAlo koe. Ko e meʻa naʻe tala kia Sīsū Kalaisi. ʻOku hoko mai Sīsū Kalaisi. Ko e tala lelei. ʻOku ngaohi kitautolu ʻia Sīsū Kalaisi ke tau hoko ko e fānau ʻa e ʻOtua. Kāinga, kapau ko e fānau kitautolu ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke totonu ke kei hā e meʻa ia ʻa e tēvolo heʻetau moʻui. ʻOku totonu ke hā ʻiate kitautolu ia, ʻoku ʻikai ke tau lea ʻaki pē folofola ʻa e ʻOtua, ka ʻoku tau moʻui ko e fānau kitautolu. Sio, ko e fānau ko ē ʻoku hoko mai kiate au, ko e pē ngaahi fōtunga ʻoku ʻasi ko e fōtunga ko e fānau. ʻA te te sio pē ʻi he kiʻi tamasiʻi, te fakafuofua atu ko hai ʻene ongo mātuʻa. ʻOku pehē fānau ʻa e ʻOtua. Ko e fakaʻosi leva, palani ʻo e Kilisimasi. ʻIkai ngata pē hoko mai ko Sīsū Kalaisi, ʻio, moʻoni ia ko e meʻa ʻoku tau fakamanatu ko ē he ʻaho ni Kilisimasi, ko e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi. Ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke ke manatuʻi, ʻosi hoko mai Sīsū Kalaisi, ʻoku ʻikai ke tau toki tatalitali tautolu ʻa Sīsū Kalaisi he ʻaho ni, mole ke mamaʻo. Naʻe ʻosi hoko mai he hisitōlia, ko ʻetau fakamanatu he ʻaho ni, naʻa ne hoko mai he hisitōlia. ʻOku ou fanongo ki he lau ʻa e finemātuʻa mo e faʻahinga lotu ko eni ʻa e kaumātuʻa, ʻoku mau talitali ke, ko e hā ha meʻa te mau talitali hoʻo hoko mai, kuo ʻosi fuoloa ʻene hoko mai ʻana ē, naʻe hoko mai ia he taʻu 4 K.M. he kuonga ʻo Hēlota. Naʻe ʻosi hoko mai, ko e ʻaho ni ke tau fakamanatu ka ko eni. ʻOku hoko atu e palani ʻo ʻene hoko mai ʻi he ʻamanaki lelei ʻo e kosipeli. Ko e kosipeli ni ʻomai ʻamanaki lelei. Fanongo, lau atu pē veesi 34 ki he 41 ʻo Ngāue vahe 13. Pea ko e meʻa ke ne fokotuʻu ia mei he pekia ke ʻoua naʻa toe kākunga ke foki ki he ʻauʻauha. Kuo ne folofola ʻo pehē, te u tuku kiate kimoutolu ʻa e ngaahi tala ne fai kia Tēvita, ʻa ia ʻoku toputapu pea pau. Ko ia ʻoku ne pehē ai foki ʻi he Saame ʻe taha, talaʻehai te ke tuku hoʻo tokotaha toputapu ke ʻilo ʻa e ʻauʻauha. He ko Tēvita, hili ʻene ngāue ki hono toʻu tangata ʻo fakatatau ki he finangalo ʻo e ʻOtua, ne mohe, ʻo ne ului ki heʻene ngaahi kui, ʻo ne ʻilo ʻa e ʻauʻauha. Pea ko e tokotaha ko ia, naʻe fokotuʻu ʻe he ʻOtua, naʻe ʻikai te ne ʻilo ʻa e ʻauʻauha. Ko ia, ke mahino kiate kimoutolu kāinga mātuʻa, ko e meʻa ʻi he tokotaha ko ia ʻoku malanga ʻaki ai kiate kimoutolu ʻa e fakamolemole angahala. Pea ko e ngaahi angahala naʻe ʻikai lava homou fakatonuhia mei ai ʻi he fai ʻaki ʻa e lao ʻo Mōsese. Ka ʻi he tokotaha ko eni, ʻilonga ʻa ia ʻoku tui ʻoku ne maʻu e fakatonuhia mei he ngaahi meʻa ko ia kotoa pē. Ko ia, mou tokanga, naʻa hoko atu ʻa e meʻa ne folofola ʻaki ʻe he tohi palōfita ʻa e kau fakataʻetaʻetokaʻi. Mou sio, mo ofo, mo matafi atu. He ko ʻeku fai eni ha ngāue ʻi homou kuonga, ha ngāue kehe, ʻa ia ʻe ʻikai te mou tui ki ai neongo hono ʻaʻau ʻe ha taha ʻo fakalāutelau. Folofola tonu ʻa hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, ko e palani ʻo e Kilisimasi ʻoku hoko atu ia kiate kitautolu he ʻaho ni, he ʻamanaki lelei, ʻamanaki hēvani ʻo e kosipeli. Mou sio, ʻoku tuʻu ʻia Sīsū Kalaisi ʻetau ʻamanaki, ʻikai ngata pē ki he moʻui taʻengata ka ko e toetuʻu ʻo e sino. Fakamamafaʻi ʻe Paula he veesi 34 ki he veesi 36, ʻa e ʻikai ke ʻauʻauha ʻa hono sino. Sio, naʻe ʻikai ke ʻauʻauha hono sino. Ko kitautolu te tau ʻauʻauha hotau sino, ka ko eni. Ko ʻene toetuʻu mei he pekia, ʻoku ne ʻomi kiate kitautolu ʻa e ʻamanaki te tau toetuʻu mo kitautolu mei he pekia. ʻIo, ʻoku ʻi ai e moʻui ʻi he hili ʻa e mate ʻa e Kalisitiane. ʻOku ʻi ai e monūʻia siʻi Kalisitiane, ko ʻene ʻilo ka pekia, tō maʻana ha tofiʻa taʻeʻauha ʻi he langi. ʻOku ʻi ai e tofiʻa ia ʻoʻoku mo koe, koe ʻoku ke tui pīkitai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kuo maʻu ʻa e fakamolemole ʻetau ngaahi angahala ʻi hono taʻataʻa. Ka ko eni, ʻoku ʻikai ko e feituʻu ia te tau nofo maʻu ai, he koeʻuhi ʻe fakatoetuʻu kitautolu, pea ʻomi kitautolu mei ai ke tau nofoʻi ʻa e langi foʻou mo e fonua foʻou, ʻa ē ko ē ʻe fokotuʻu ʻo ka hoko mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fanongo maʻu pē au ia ki heʻenau ō eni ʻo malangaʻi mai e hā, climate change. ʻOku pehē pē ʻoku maʻu e kau taki ia he faʻahinga lea ko eni e kakai ʻo māmani. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha palopalema climate change ʻi Tonga. Palopalema ʻo Tonga ia ʻoku masiva e fonua. Palopalema ʻo Tonga ia ko e taʻemaʻu ʻOtua, ko e taʻeʻapasia ʻOtua. Nau ō ʻo aʻu ki he fakamaauʻanga ko eni International Court of Justice ʻo māmani, pea ʻikai ke nau talaange ke tuku ʻenau hanga ʻo fakamaauʻi pehē ʻa ʻIsileli. Naʻe tonu ke nau lea ki he meʻa ko ia. Ko e ō lau e climate change, ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻi Tonga. Tuʻu, ko e talu ena lau e hake ʻa e tahi mo e ʻikai pē hake mai ha tahi ia ʻi Popua mo Pātangata mo e feituʻu ko ia, ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha taimi ʻe hake ʻa e tahi ʻi Tonga. ʻOku pehē ʻoku tonu ke hiki ʻetau tokanga mei he ngaahi meʻa ko ē ʻoku tau sio ki he fakatupu foʻou, ko e meʻa ia te tau nofo ai mo tau. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ke maumauʻi e ʻātakai, ka ko e ʻuhinga ke ʻoua te tau hohaʻa ki he ʻātakai. ʻOsi hanga he ʻOtua ʻo teuʻi ʻa natula. Tau mohe, tau mānava, tukuange mai he ʻakau e ʻosikena. So ko e saienisi eni e kalasi nima ko ē he ako ʻoku tonu ke maʻu he kau taki hotau fonua. Tukuange mai he ʻakau e ʻosikena, mānava ʻaki kitautolu e carbon dioxide, moʻui ai e ʻakau ia. Sio, ʻosi hanga he ʻOtua ʻo fakanāunau ʻa natula hangē ko e lau ko ē ʻa Hiva Sūnia, fakanāunau ʻa Vavaʻu Lahi, ke lele lelei e meʻa kotoa pē fakapalanisi. Ko ia, ko ʻetau ʻamanakiʻanga ko e toetuʻu ʻo e sino, tuʻu ia he ʻaho ko eni ko e Kilisimasi, ko e ʻamanaki ʻa e Kalisitiane kotoa pē, ʻio, ke moʻui taʻengata mo e toetuʻu ʻo e sino. Koeʻuhi, he ʻoku makatuʻunga kotoa ʻetau ʻamanaki ko e fakamolemole ʻetau ngaahi angahala. Sio ki he talamai ʻe Paula, ʻoku malangaʻaki kiate kimoutolu e fakamolemole angahala ʻa e tokotaha ko ia. Ko e ngaahi angahala kotoa pē naʻe ʻikai lava hoʻomou fakatonuhia mei he fai ʻaki e lao ʻa Mōsese, kāinga, ʻoua te mou falala homou ngaahi ngāue he siasi, ʻoua te mou falala homou ngaahi lakanga he siasi, fakafoki hoʻo malanga ʻa koe fefine, faifekau fefine, fakafoki e lakanga, koeʻuhi he ʻikai ola lelei kiate kimoutolu ʻa e ngaahi meʻa ko ia. Tau foki ʻo fakavaivai ʻetau moʻui ki he folofola hotau ʻOtua. Koeʻuhi, ko e meʻa ia ko ē ʻoku fai ʻaki hotau fakatonuhia, ʻoku ʻikai ke fai ʻaki ia e lao ʻa Mōsese, ʻoku fai ia he ʻofa hotau ʻOtua kiate kitautolu. Ko e ʻofa hotau ʻOtua kiate kitautolu naʻe fai koeʻuhi ko e talangofua kakato ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki he folofola kotoa pē ʻa e ʻOtua. Ko ia, tokanga ke ʻoua naʻa tau taʻetui, fakatokanga fakaʻosi ʻaki ʻe Paula. Tokanga ke ʻoua naʻa tau taʻetui ki he ngāue ʻa e ʻOtua. ʻOsi talamai pē ia ai. Fai he ʻOtua ia, ko e foʻi potu folofola eni ia mei he tohi Hapakuke. Fai he ʻOtua ko e ngāue ko eni ʻoku fai ʻe Sīsū Kalaisi ko e ngāue kehe ia ʻa e ʻOtua. Koeʻuhi he ko hono totonu e ngāue naʻe tonu ke fai mei he ʻOtua ke ne fakaʻauha kitautolu kotoa pē ko e kau angahala. Tau tafoki kotoa pē, tau ʻalu hē kotoa pē. Ko ʻene ngāue kehe, ko ʻene hanga ʻo tokonaki ha fakamoʻui maʻa kitautolu. ʻA ia, kitautolu, ʻoku mahino ʻaupito ʻoku talamai, ʻe ʻaʻau mai e meʻa ni hangē ko ʻeku fakamatala ni ke ʻikai tui ki ai ha taha ia. Kāinga, kole ki he ʻOtua ke fakavaivai ʻetau moʻui ke tau tui ki he ongoongolelei ko eni. ʻOku fakatokanga ʻa Tonga ia he pā e moʻunga afi, kāinga, ʻoku ou fakaʻamu pē ke ʻoua ʻe tuku noaʻi e ʻū meʻa ko ia. ʻOsi fakatokanga hotau fonua he ʻOtua, ʻoua te tau pōlepole, tuku fonua ki langi. He ʻikai hao ha taha ʻe tuku fonua ki langi. Mou tafoki ʻo tui ki he fakamoʻui kuo tuku mai ʻe he ʻOtua. ʻOua te tau fakamanatu pē, ko e ʻau pē, ko e fakamanatu pē, ʻoua. ʻAi ke moʻui e fakamoʻui ki ho laumālie. Tamai, mau kole kiate koe, fakamoʻui muʻa ʻa e fakamoʻui ʻo māmani ʻi homau laumālie ke mau moʻui ai, ʻamanaki ai ki he moʻui taʻengata mo e toetuʻu ʻo e sino ʻi he fakatupu foʻou. Loto kole kiate koe, ʻOtua Māfimafi, tokoni mai. Tokoni homau fonua. Tokoni e Tama Tuʻi mo e Taʻahine Kuini mo e Fale ʻo Tupou. Taki ʻoku fai homau fonua. Mau kole ʻEiki Palēmia foʻou kae ʻumaʻā e kau poupou mo ʻene Kapineti ʻoku teu ke fili. Mau kole ʻOtua ke ʻoange ha poto mo loto ʻapasia. Fai ʻaki e ngāue ko eni pea ʻai muʻa ke nau ngāue fakataha kau fakafofonga pea nau ngāue fakataha mo ʻEne ʻAfio. Hūfia kiate koe ʻOtua siʻi ngaahi fāmili kotoa pē fonua, tokoni mai. ʻAi ke mau maʻu moʻui. He ko e Kilisimasi, ko e palani ia ʻa e ʻAfiona, ke ʻi ai ha fakamoʻui moʻomautolu, fakatau ki mala, fakatau ki mate, fakatau ki faʻitoka ʻemau moʻui. Folofola mai, ka mau ka tui kiate koe, neongo te mau mate, te mau moʻui pē. ʻEiki, pehē mai hoʻo tāpuaki homau fonua he ʻaho Kilisimasi ko eni. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kāinga, tau fakamālō lahi kia Katalina Tohi Faleni ʻi he kei fakafaingamālie e polokalama ni. Kuo fai ʻetau talamonū ki he Kilisimasi, kamataʻanga ʻetau polokalama ko eni. Pea ʻoku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, he ʻaho ni ko e ʻaho lelei, maʻu ha ʻaho lelei. ʻE moutolu ko ē ʻoku ngāueʻaki e kava mālohi mo ngaahi tokanga. Fakasiʻisiʻi pea tuku e maʻu e kava mālohi, koeʻuhi ko ha meʻa ʻe tokoni ki heʻetau fononga. Ki he ngaahi angahala ʻo e moʻui, tafoki leva ki he ʻOtua, lolotonga ʻene kei faingamālie. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē mo e talamonū, ngaahi ngāue kotoa pē, mo e ngaahi maʻu meʻatokoni fakafāmili he ʻaho ni, ʻaho Kilisimasi. Tauange ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia kotoa pē. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa.